Folketingimut ilaasortat suut suliassaraat Folketingimi politikeriulluassagaanni suut pikkoriffigisariaqarpat. IA Folketingimut ilaasortaatitaqaqqinnissamut piareersimava? Tamanna minutsini 40 tulliuttuni akissutissarsinnaajumaarparput, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivakka IA Folketingimut qineqqusaartitaat tassaasut Sofia Rosen, Nikoline Zimmer, Sara Olsvig aamma Johan L. Olsen. Sofia Rosen siullermik. Uani qineqqusaarutissinnut takuarput, Kalaallit Danmarkimut nuussimasut sullinniarisi. Taakku nammineerlugu aalajangerpaat Danmarkimut nuussallugit. Sooq taakkua sullinniarpasigit? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallit sumulluunniit nuukkaluarunit aamma nunatsinninngaanniit arlaatigut aamma susoqarnissaq. Maannakkut tassa nunarput Danmarkimi atagoq naalagaaffeqatigiippugut. Taamaammat aamma Danmarkimi nuuttartut kalaallit arlaatigut aamma ajornartorsiuteqalertaramik ilai. Taakkua tassa pimoorullugu sullinniarpagut suunukkua qanoq ililluta qanimut suleqatigisinnaavagut, kisianni pingaartorujussuuvoq aamma arlaatigut ikiorfissaqanngikkunit ikiussallugit. Allanit pingaarnerusunut suliassaqannginnassaq? Folketingimi suliat tamaavisa pingaarput. Kisianni pisariaqarpoq aamma nunatsinnut tunngasut imaat sullissallugit taavalu aamma arlaatigut tassa nassaarissallugu suunuku namminneq suliariniaripput. Nikoline, ima illimmi Folketingimiunut suut suliariniaratit? Uanga isumaqarpunga pingaartorujussuuvoq Inatsisartukkut tassami kriminalforsorgilu politeeqarfiit aamma taakkua tamaasa iluatsittussaasut. Sooq? Amigaateqartuaannartarami politeeqarfimmi taavalu juristit, politiit taakkua tamaasa. Sara Olsvig, illimmi Folketingimut isissagaluaruit, allat Folketingimi isertut sanilliullugit illit qanoq inissisimassuit? Tassa isumaqarpunga nunatta naalagaaffeqatigiinni inissisimanera taanna eqqaamasariaqaripput. Issittumiippugut Danmarkilu nunarput pissutigalugu assersuutigalugu Issittut Siunnersuisoqatigiiffiani ilaasortaavoq. Canadakkut, Ruslandikkut, USA-llu akornanniippugut. Taamaattumik danskit naalakkersuinikkut Inatsisartoqarfiannilu aamma ingerlatseriaatsit isummersornerit oqallinnerillu malinnaaffigisariaqarpagut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga Folketingimi aamma qinigaasussat tamakkuninnga malinnaasinnaassuseqartariaqarput nuna tamalaat akornanni pisuni, taavalu aamma danskit assersuutigalugu Issittumi Siunnersuisoqatigiiffinni naalagaaffiit peqatigiinnilu aamma suliaqaraangamik qanoq ingerlatsisarnersut malinnaaffigalugit. Johan L. Olsen, Folketingimut ilaasortaalluassagaanni suunuku pikkoriffigisariaqartut? Piginnaaneqarfigisariaqarpoq piareersarluarsimanissaq aammalu naalakkersuinikkut pissutsinut Danmarkip nunattalu akornanni pissutsinut aamma ilisimasaqarluarnissaq aammalu misilittagaqarluarsimanissaq. Sooq? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq ilisimaneqartutut ukiut marluk matuma siorna inuiattut ullorsiornitsinni persuarsiorneqisumik namminersorneq maani nunatsinni atortuulersinneqarpoq. Sivisoorujussuarmik isumaqatiginiarnerit ingerlareerlutik. Taakkua isumaqatiginiarnerit tassa peqataaffigisimavakka aammalu piareersarluarsimallunga aamma tassani suli suliassat nunatsinnut pingaaruteqarluinnartut angerlaattariaqakkat aammalu kisianni aamma Folketingimi suli oqartussaaffigineqartut eqqaamassavarput, susassaqarfiit, suliassaqarfiit eqqaamanerlunngikkukku maannakkut aatsaat pillugit oqartussaaffik angerlaatereerlutigu 32 missaaniipput Folketingiminngaanniit suliarineqartartut nunatsinnullu toqqaannartumik sunniuteqartut. Taakkua soorunami aamma suliassaat pingaarutilerujussuit toqqaannartumik peqataanikkut Folketingip ataatsimiittarfiani Folketingillu ataatsimiititaliaani. Kisianni taassuma saniatigut oqartussaaffiit allat aamma pingaaruteqarluinnartut tassa suli oqartussaaffigilinngikkagut tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassuteqartut. Johan tamakkua aamma tassa pingaaruteqartut. Namminersulernikuuvugut. Suna massakkut pingaarutaavoq Folketingimi, sooq Folketingimi ilaasortaatitaqartariaqarpoq nunarput? Tassa ilisimaneqartutut nunarput ukiuni makkunani naalagaaffippassuarnik nunarpassuarnillu ussanneqarpoq, silap pissusaata allanngoriartornera ilutigalugu, aatsitassarsiorneq ingerlanneqarpoq, uuliasiorneq, gassisiornerlu annertoorujussuarmik aamma ingerlanneqarluni. Siaannaap pissaata allanngoriartornera ilutigalugu umiarsuarujorujussuit nunarput sinersorlugu, tassa aatsitassat aamma anninniartussaagamik, aallaruttussaagamikkit, tassa pilernguttorsuupput, sullualukkut ingerlaarfissat ammariartorput, nunarput sinersorlugu avannaqqullugulu. Niuerfissuarnut umiarsuarpassuit aamma angallanniartussaapput. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq nunarput illersussagutsigu. Aap. Soqutigisagullu pitsaasumik illersussagutsigu. Taava aamma nunanut allanut sillimaniarnikkullu tunngassutigut oqartussaaqataasariaqarpugut. Aap, Sofia Rossen, Folketingimut ilaasortaanni imaaginnanngilaq soorlu kusassaataannaasoq? Taamaanngilaq. Pisariaqartorujussuuvoq Folketingimi suliat nunatsinnut tunngasut malinnaaffiginissaat. Kisianni aamma nammineq ujartuinissaq aamma pisariaqarpoq inuiaqatigiit kalaallit suleqatigalugit. Taavalu aamma inuiaqatigiit kalaallit aamma arlaatigut misissuititserusukkunit uagutsinnut saaffiginninnissaat. Soortunik? Soorlu kalaallit Danmarkimi najugallit 18.000, 20.000 missaanniittoq. Sooruna Danmarkimi najugaqartut. Qassit ilinniarluarnikuuppat, qassit nunatsinnut uterusukkaluarpat, utersinnaanatillu suut peqqutaappat. Tamakku misissuiffiginissaat pingaarpoq, una pissutigalugu nunatsinnut uterterusunnaqigamik ilinniarluarnikuusut. Nikoline Sima illimmi Folketingimi issialissagaluarut innuttaasut qanoq malugisinnaava illit Folketingimi issiassutit? Uanga Danmarkimi najugaqarlunga taamani suleqatigisimavakka kalaaleqatikka angerlarsimaffeqanngitsut, taakkua tassami ikorfarlugit peqataallugit, ilagiissarlugit, maluginikuuara qanoq inuuneqartoq Danmarkimi. Qanoq sapernartigisartoqartoq taakkua pillugit. Innuttaasumik nunatsinniit qanoq ilillutit malugisinnaavaa illit Folketingimi issiassutit? Pingaarnerpaamik immaqa kriminalforsorgenikkut, politeeqarfikkullu. Sooruna taakkua aallukkusukkitit? Taakkua qangarsuarlili immaqa 90-ikkunni aallaqqaataaninngaanniit suliarissaqartorujussuusaqaraluarpoq kisianni itigaartittuaannarlutik, pissutigalugu retskommissionsbetænkningeqarami taamanikkut, eller kommissioneqaraluarami taava 2004-mi kiisami naammassikkaluarlunilu, ullumikkut 2011-mi taakkua tamaavisa suli uninngaannarput. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Sara Olsvig illimmi. Nikoline Simap piginnaasarinngitsoq suna illit piginnaasaraajuk? Folketingimi isissagaluaruit. Tassa Folketingimi uanga sulisuunikuuvunga ukiut marluk sinnilaarlugit Atlantikup Avannaani suleqatigiinni. Taamanikkullu sulisuuninni takusinnaanikuuakka ingerlatseriaatsit suleriaatsillu suunersut. Aammalu Folketingimi sulisut allat partiillu tamangajaasa arlaatigut attaveqarfiginikuullugit. Taanna isumaqarpunga iluaqutaasussaasoq soorunami qinigaassaguma. Kisianni aamma saniatigut Folketingiminngaanniit suliassat nunatsinnut taanna apeqqutit nunatsinnut qanoq suliat suunersut takutittassanerigut, qanorlu attaveqartassanerigut. Taanna isumaqarpunga suliassaq aamma qaqinneqaqqittussaasoq assersuutigalugu Atlantikup Avannaani suleqatigiinni. Atlantikup Avannaani suleqatigiinni ima inissisimavugut soorunami sulisugut namminneq toqqarsinnaavagut. Ukiunilu qulinik qaangiuttuni savalimmiormiuunerusunik kalaaliunerusunillu sulisoqarnikuuvugut qallunaallu ikittunnguit. Tamannalu attatiinnartussaavarput uanga isumaga malillugu Atlantikup Avannaani suleqatigiinni kalaallinik savalimmiormiunillu nunatsinnut attaveqarluartunik politikkikkut pisunik malinnaalluartunik assigiinngitsutigullu ilisimasaqarluartunik sulisoqarnissaq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma innuttaassutsinnut attaveqarniarnermi. Aap. Taama assersuutigutsigu nunaqarfimmi Niaqornaarsummiittup qanoq ilillutit malugisinnaavaa illit Folketingimi issiassutit? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuussasoq tusagassiorfiit atorluarnissaat. Nittartagaqarpugut, kisianni aamma nalunngilarput inuit Kalaallit Nunaanniittut tamaavimmik internetteqartuunngillat. Nittartagarput atorluarsinnaavarput atorluartarparpullu, assersuutigalugu makkua saqqummersitagut tamaviisa nittartakkatsinniittarput kalaallisut qallunaatullu. Kisianni isumaqarpunga aamma tusagassiuutitigoortarneq annertusarsinnaanngipput ukiuni. Qanoq iliorlusi tusagassiuutitigoortarneq tassami annertusarsinnaagassiuk? Nalunaaruteqartarluta tusagassiuutinut. Soorunami annerusumik nunarput tamakkerlugu tusagassiorfinnut, kisianni aamma lokalinut. Lokalinut aamma attaveqartarnerulernissaq taanna anguniarisuussaavara. Johan Olsen, illimmi nunatsinni nunattaasut qanoq ilillutit malugisinnaavaat illit Folketingimi issialissagaluaruit? Tassa Folketingimi ilaalissagaluaruma, ilaasortanngussagaluaruma, isumaqarpunga aamma nunatsinnut, aammalu nunatta innuttaasuinut attaveqartuarnissaq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Malinnaatitsiuarnissaq, susuuna Folketingimi. Tassa taanna nukittorsartariaqarpoq, naammanngilaq Saap oqarneratut nittartagaq kisiat aqqutigalugu. Tassami taava qanoq iliorluni? Tassa massakkut teknologi ila ima pitsaatigilerpoq allaat isiginnaarutikkut, tassa TV-t aqqutigalugu toqqaannartumik apuussiffiginiakkat aamma apuussiffigineqarsinnaallutik, soorlu telekonference aqqutigalugit tassa, uanga assersuutigiinnarlugu Christiansborgimi issiatillunga nunaqarfimmiut arlaat telekonferenceqatigisinnaavara. Qanoq ilillutit? Tassa attaveqatigalugit, oqaloqatigalugit. Qanoq ilillutit taakkua taava nunaqarfimmiut taakku pissarsiarissuat atortussat telekonferenceqatiginiarunnatik? Tassa atortorussaavutit taakkua maani pigineqareerput, tamakkua ineriartorteqqittuartariaqarput, maani Nuumminngaanniit ajornanngilaq telekonferencersinnaaneq Danmarkiliaqqaanngikkaluarluni. Ila taama avissaangatigigaluarluta, taamalu ungasitsigigaluarluta Danmarkimiittut aamma ataatsimeeqatigisinnaavagut, taamaalillutalu aamma aningaasartuuterpassuit aamma sipaarsinnaallutigit. Taanna ineriartortitassaagut suli aamma aallunneqarnerusariaqarpoq. Anguniakkappi ilagivaat tunngaviusumik inatseqalernissaq nunatsinni? Sooruna? Tassa pingaaruteqarami namminersorneq ukiut marluk matuma siorna eqqukkatsiguli oqaatigereerikkattut, tassani inatsimmi ilanngullutigu allatsipparput inuiaat kalaallit namminiilivinnissartik qaqugukkulluunniit piumallerunik namminneq allaninngaanniit akuleruffigineqaratik aalajangersinnaavat tassa taasitsinikkut. Kisiannimi sooq Folketingiminngaanniit, unitsilaarpakkit. Ja. Sooq Folketingiminngaanniit tamanna suliarineqartariaqarpa? Imaanngilaq Inatsisartut imaluunniit nunatta nammineq suliniutigisinnaanngikkaat tamanna? Tassa Inatsisartuni siunnersuuteqarnikuuvunga ukiut pingasut matuma siornali nunatta tunngaviusumik inatsiseqalernissaa piareersarlugu aallarnissarsinnaaqqullugu imaattoq isumalioqatigiittarsuarmik pilersitsisoqassasoq. Kisianni taanna aamma Folketingiminngaanniit nunatta sinniisaasa aamma peqataaffigisussaavaat. Taamaattumik una aamma taanna Folketingimi kalaallit sinniisaasa aamma suliassarigaat. Savalimmiormiut ukiut qulit sinnerlugit tunngaviusumik inatsisitaarnissartik suliarigaluaramikku Folketingimut apuummat ila Folketingi akuleruteqattaarpoq statsminister Lars Løkke Rasmussenikkut assortuillutik pipput. Taamaattumik tassa suliassaq maaniinnaanngilaq, aamma danskit Folketingianniippoq. Taamaattumik tassa inatsisip tunngaviusup uumap 1953-imeersup danskit Folketingianni aamma oqallisigitittuarneratigut nunatta Danmarkimilu pissutsit taakkua aamma annertuumik sammitissinnaavaat. Pissusissamisoornerunnginnerluni nunatsinni tamanna aallartinneqaruni soorlu. Tassa soorunami. Aap, kisianni illugiilluta eqqaamassavarput suleqatigiittoqartariaqarmat kalaallit Folketingimi sinniisui marluinnaapput. Tassani suleqatigiittussaapput nunatta Inatsisartui, nunatta naalakkersuisui taavalu Folketingimi ilaasortaatitut marluk. Sofie Rossen, inatsiseqarsutiinnarlugit tunngaviusumik inatsisartariaqarpugut. Naamik, tassa, tassuunaatigut tassa suleqatiginissakkut tassa anguniarneqartussaavugut. Kinaagaluaruniluunniit qinigaasut Folketingimut. Tassa suleqatigisussaavaat aamma naalakkersuisut nunatsinninngaanneersut. Taava tassuunaatigut Johan Olsen isumaqatigiviuk imaluunniit? Tassa suliaq ingerlaartussaagoq marloqiusumik tassa nunatsinninngaanniit suliassat ingerlanneqassapput, kisianni aamma Folketingiminngaanniit ilaaffigisussaavarput inatsit qanoq isikkoqarnissaanut tassuuna imaat Danmarkimi akuersissutigisussaagamikkit, naalagaaffiit Danmarkimit akuersissutigisussaagamikkit tunngaviusumik inatsisissaq. Ingerlaqqitsinnata Iiaap qineqqusaarutaanik takutitaqalaassaagut. Folketingimi sulissutigeqqinniarparput nunatta soqutigisaasa aallunneqarnissaat ilaatigut makku toqqammavigalugit. Nunat tamalaat akornanni avatangiisinik illersuiniarluni suleqataanissaq. Nunatta aningaasaqarneranut tunngatillugu sinaakkusersuilluarnikkut ineriartortuarnissaa qulakkeerniartuassallugu. Nunat tamalaat akornanni avatangiisinik illersuiniarluni suleqataanissaq. Taannaana qanoq paasisarialik? Tassa maannakkut Danmarkimi Folketingiminngaanniit tassa nunat avannarliinik suleqatigiinneq ilaasortaavugut. Tassuunaatigut aamma tassa takutipparput gruppitut ingerlalluarnissaq qanoq pisariaqartigisoq. Taava tassani aamma suliassat ataatsimoortillugit ingerlatsinissakkut saqqummiunnissaq. Tassami una nunat tamalaat akornanni avatangiisinik illersuiniarluni suleqataanissaq. Suunuku illersorniarlugit suleqataasoqarniartoq? Tassa avatangiisigut illersortariaqassagatsigit soorlu miljøpolitik, tassuunaatigut eqqarsaatigalugu. Sara Olsvig, suunuku illersortariaqartut? Tassa nalunngilarput nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissusiorniarsarisoqartartut assigiinngitsutigut assersuutigalugu silap pissusiata allanngoriartornera pillugu. Aamma assersuutigalugu kviksølv, avatangiisitsinnut pisartoq silaannakkoorluni, uumasutsinnut pisartoq, uagullu timitsinnut pisartoq. Tamakkua FN-ikkoorlugit isumaqatigiissusiorineqartarput, nunat tamalaat atsiortillugit. Taamaalillutalu uagut nunatsinniit Danmarki sinnerlugu atsiorsinnaannginnatta maannakkorpiaq FN-imut tunngasunik. Uagut taamaammat danskit FN-imi suliaat assersuutigiinnarlugu tamakkununnga avatangiisinut tunngasuni malinnaalluarsinnaanissarput pingaaruteqarluinnarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit malinnaasoqarpoq. Kisianni aamma uagut Folketingip iluaninngaanniit partiit assigiinngitsut danskit tassuunatigut qanoq suliaqarnersut, qanorlu ingerlatsinersut, qanorlu sunniiniarsarinersut malinnaaffigisinnaavagut. Nikoline Zimmer, Sofia Rossen, Sara Olsviglu isumaqatigaagit? Suu, soorunalimi. Sooq? Imatut aamma oqarusuppunga, qanittukkut, Suunukua illersortariaqartut uani soorlu qineqqusaarutissinnit oqaatigineqartut. Oqartoqarpoq nunat tamalaat akornanni avatangiisinik illersuiniarluni suleqataanissaq. Ukiut massakkut sikunukua aasut. Taanna aamma apeqqutaasorivugut inuiaqatigiinnut kalaallit akornanni. Tassami malunnartorujuuvoq kalaaliulluni piniartuuguni, taakkua susoqartoq, tassami nakineqarpoq. Taavami sikuaappat ilissi qanoq, illit qanoq iliussagavit? Tassa unitsissinnaanngilarput taanna. Aap. Kisianni pileriarsortariaqarpugut arlaanni qanoq iliussaagut siunissami. Uagut taanna akissusaaffigivatsigu. Soorlu qanoq taava iliuuseqarniarpat illit? Ukiut, akineq massakkut kalaallisut akisinnaannginnakkit utaqqisinnaavunga qallunaatut akissinnaagaluarpakkit. Ja. Johan Lund Olsen, illit Inatsisartut Folketingimilu suliassaat assigiinngissutaat nassuialaarsinnaaviuk, paasimaviuk sunaanersoq? Inatsisartut. Inatsisartut Folketingimilu suliassat suunukua assigiinngissutigigaat, altså, tassami soorlu Folketingimi suliassat suuppat, ja, Inatsisartuni suliassat suuppat. Kisianni siullermik ila tunngaviusumik oqaatigeqqaartariaqarpoq. Inatsisartut aamma inatsisiliortuupput, Folketingi aamma inatsisiliortuupput. Nunatsinni suliassat pingaarnerpaat tassaavoq oqartussaaffiit nunatsinnut nussorneqareersut tamakkiisumillu nunatsinni Inatsisartuni oqartussaaffigineqareersut aamma taakkua Inatsisartut inatsisiliortussaavaat, malittarisassiuuttussaavaat. Kisianni tassa oqartussaaffiit uagut suli tigunngisagut siusinnerusukkut oqaatigereerikkattut maannakkut 32 missaanniipput, taassumali saniatigut nunanut allanut sillimaniarnikkullu apeqqutitinut tunngasut aningaasat nalingannut aqunneqarnerannullu tunngassuteqartut, tassa soorlu penge- og valutapolitik. Ja. Tamakkorpassuupput aamma suliassaasut, kisianni tassa Folketingimiipput taakkua. Taamaattumik oqaatigiga tuniusimalluarnissaq, piffissaq annertoorujussuaq atorlugu Folketingimi tunniusimalluinnarluni allamut saaqattaarani, soorlu Inatsisartuni ilaasortaagiutigaluni Folketingimiinniarsarani imaluunniit kommunimiiutigaluni Folketingimiilluni Inatsisartuniillunilu. Taanna atorsinnaanngilaq. Tamakkiisumik suliassaapput, suliassat annertungaarmata aatsaaginnaq oqaatigereerikkattut. Tunngaviusumik inatsisiliornissaq Folketingimiippat imaluunniit Inatsisartuni? Folketingimi aamma suliassaavoq, Folketingimi kalaallit ilaasortaatitaasut taanna aamma susassaqarfigivaat. Kisianni suliassaq annerpaaq tassa nunatsinniippoq. Kisianni tassa oqaatigereerikkattut taanna uteqqissavara suleqatigiittoqartariaqarpoq. Ja, taava Sara Olsvig, uani aatsaannguaq takusatsinni ilaatigut ima oqaaseqartoqarpoq. Nunatta aningaasaqarneranut tunngatillugu sinaakkusersuilluarnikkut ineriartortuarnissaa qulakkeerniassallugu. Tamannaana qanoq paasisarigilik? Tassa nalunngilarput namminersorneq pillugu inatsiseq 2009-mi atulersinneqartoq. Folketingimilu taasissutaasoq maajimi, maajip 19-ianni 2009-mi maani atuutsilersinnginnerani. Tassa inatsiseq taanna danskit inatsiseraat. Tassani sinaakkuserneqarpoq Kalaallit Nunaata aningaasaqarnikkut qanoq inissisimanissaa, Danmarkiminngaanniit tapiissutitta annertussusaatigut. Saniatigut suliassaqarfinni uagut tigusiniaraangatta Danmarkiminngaanniit taakkua suliassaqarfiit 37, Juaap eqqartugai. Inatsisartuninngaanniit aalajangiunneqaraangat suliassaqarfik arlaat nunatsinni tiguneqassasoq imaluunniit suliassaqarfiit maannakkut suli tamakkiisumik tiguneqanngitsut. Taanna suliassartaqartorujussuuvoq. Suliassartaalu ilaa tassaavoq Folketingimi ilaasortaatitassatta. Danskit partiivit peqatigalugit, danskillu inatsisartui Folketingi peqatigalugu, suliassaqarfik taassuma piareersarnissaa nunatta tamakkiisumik tigunnginnerani. Assersuutigalugu suliassaqarfik tigunnginnerani nunatta tiguuniuk piareersarluarsimanngitsoq, taava nunatsinnut akisunerulersinnaavoq. Taamaattumik piareersaalluarnissaq, ilinniarsimasunut inuttaqartinnissaa, atortorissaarutitigut aamma piareersimanissaq. Taanna suliassaq Folketingip peqatigalugu, danskit peqatigalugit ataatsimoorluta suliassaraarput nunatta tiguinnginnerani suliassaqarfiup. Kisiannimi aningaasaqarneq eqqartussagutsigu, qanoq ilillutit Folketingiminngaanniit nunatta aningaasaqarnera sinaakkusersorsinnaagassiuk? Sinaakkusereernikuuarput. Aamma anguniagaqarsinnaavugut namminersorneq pillugu inatsiseqarnerup saniatigut, imaat, aningaasatigut inissisimanikkut anguniagaqarsinnaavugut allanik saniatigut. Assersuutigalugu massakkut danskit inflationeqarnerat aningaasatigut malillugu tapiissutit tigusartakkagut tassa bloktilskuddi aaqqinneqartarpoq. Uagut maanngaanniit takorloorsinnaavarput siunissami sulissutigineqarsinnaasoq nunatsinni inflation malillugu, imaluunniit nunatsinni aningaasat naleqassusaat allanngoriartornera malillugu, bloktilskud taassuma aaqqittarnissaa. Johan Lund Olsen, qanoruna tassunga ilassuteqarsinnaatsunga? Eqqaanngitsuuleriarami ukua tassa nalunaaraluartoq. Tassa ullumikkut naalagaaffimminngaanniit tapiissusiarisartakkagut taamaallaat tassa akit taava aningaasarsiallu allanngoriartornerat malillugu iluarsiivigineqartarpoq, nalimmassaavigineqartarpoq. Kisianni tassa Saarap eqqortumik oqarneratut, Danmarkimi inflationi, taava nunatsinni inflationi assigiinngikkaangat, tassa ukiuni kingullerni ajoraluartumik tassa aningaasat nalerukkiartortarnerat, ila tassa aningaasartuutit sumi tamanna qaffariartuleraangata, soorlu maannakkut uuliap akiata qaffariapiloornera, uagut sunniuteqarfiginngisatsinnik tassa nunarsuarmi uuliap akia qaffariapiloormat. Taava inflationi tassa aningaasat nalerukkaluttuinnarnerat, aningaasat sulisartut uagut tamatta pisissutigisinnaasagut taava nalinga annikillisarmat. Ukiut kingulliit marluk kingulliit nikingavagut Danmarkimi inflationi tassa aningaasat nalerukkiartortarnerat appasinnerulluni. Taamaattumik ajoraluartumik tassa ukiuni kingullerni immaqa 50-60 millionit ukiumut annaasarpagut aningaasarpassuit atorfissaqartitagut. Taamaattumik Folketingimut isissagaluarutta tassa taanna isiginiagassatta pingaarnerit ilagivaat tassuuna aaqqiisoqartariaqarpoq. Sofia Rossen, Folketingip oqaaseq uterfigeqqeriarutsigu. Folketingip oqaaseq taakku suna siulliullugu eqqaassavit? Tassa Folketingi eqqaagaangakku nunarput Danmarkilu tassa ataatsimoornera. Tassa Folketingimi taanna tassuunaatigut isigineqartarpoq soorlu Savalimmiut nunarput taavalu Danmark. Naalagaaffik. Aap. Kisiannimi soorlu aamma qineqqusaarutissinni erseqqarissorujussuarmik oqaatigineqarpoq. namminersulervinnissaq anguniarneqassasoq. Taava illit sussagavit Folketingimi namminersulerusullutit? Namminersulivikkusullutit? Tassa siunertaraarput namminersulivinnissaq. Ja. Kisianni aamma oqanngilanga aqaguagu namminersulivissasugut. Pingaartorujussuuvoq uku suliat imaluunniit suliassat 32 taaneqartut taakku nuusornissaat nunatsinnut akissaqalerutta aammalu naalakkersuinikkut piareerpata tigunissaat. Tassuuna ikaarsaariarneq takutissavarput qanoq namminiilivinnissatsinnut piareersarniarnitsinni qanoq naleqassava taavalu aamma suut suliat pingaarnerpaajuppat maannakkut tigunissaat. Illit isumarninngaanniit suut suliat pingaarnerpaappat tigunissaat? Uanga suliat pingaarnerpaat isigivakka nunani allaninngaanniit suliartortut taakku Danmarkimi maannakkut akisussaaffik tigummiarneqarami. Taanna nunatsinnut nuunnissaat uagut nammineq nunatsinninngaanniit aquttaleriaqarparput qanoq inuit qanoq ilinniagaqartut nunatsinni suliartussappat, qanoq sivisutigisumik maani sulissappat. Maannakkut imaakkami soorlu ingeniøri qinnuteqaruni kommunimut. Taava ukioq ataaseq imaluunniit ukiut apeqqutaatilluni qallunaamik kateqqanersoq. Imaluunniit kateqqasimanngippat. Taava ukioq ataasinnguaq immaqa maaneeqqusaagooq. Taavalu Danmarkimut nuuttariaqarpoq qinnuteqaqqilluni nunatsinni suleqqinniaruni. Isumaqarpunga taanna suliniarnermut imaat arlaatigut aporfiungaatsiartartoq. Sooruna taannarpiaq suliniutigerusuppiuk? Tassa pisariaqartikkatsigit ineriartornitsinni sulisussat ilinniarsimasut, ilinniarsimalluartussat nunatsinni tikisinnissaat. Nikoline Zimmer. Illit suna peqqutigerpiarlugu Folketingimut qineqqusarpit? Ilinniarnerluarneq. Ilinniarluarneq maani nunatsinni suliassarinnginnatsigu. Tassami amerlasuupput suli avannaanukartut atuariartorniarlutik, ilinniarniarlutik, pikkorissarniarlutillu. Kisianni qanoq ilillutit taava Danmarkiminngaanniit nunatsinni ilinniarluarsimanissaq anguniartinniarpiuk illit Danmarkimi Folketingiliarlutit? Suleqatigiinneq. Oqarnerutta Ilisimatusarfimminngaanniit universitetillu Danmarkimiittut suleqatigiinneq nakkutillugu. Sooq Danmarki, sooq nunat allat eqqartorneqanngillat uani? Sooq Danmarkiusariaqarpa? Danmarkiusarami tassa. Tassa imaattuaannarpa Danmarkiusuaannartariaqartoq? Naamik. Soormi uku allat nunat allat suleqatigisinnaanngikkaat? Allamut aamma sammisaqarpugut ullumikkut. Canadamiittoqarpoq aamma Englandimiittoqarpoq. Taamaanngilaq uanga Danmarkiuinnaasussaasoq oqartunga. Kisianni assersuutigiinnarlugu taanna taavara. Johan Nielsen, qanoq? Erseqqissalaarinnarusukkiga tassa nunamut allamiunut taavalu killeqarfinnullu nakkutilliineq, udlændingekontrol aammalu grænsekontrol. Tassa oqartussaaffik aamma tigusinnaasatta ilagivaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq tassa oqaatigineqareersutut ukiuni aggersuni aatsitassarsiorfiit arlalippassuit aamma aallartittussaasutut takorloorneqarput aammalu peqqinnissaqarfimmi aamma suliussanik aamma amigaateqarpugut immikkut piginnaasaqartunik. Taamaattumik taanna oqartussaaffik tigugutsigu taava Danmarkimi ila Dansk Folkepartip sunniuteqarneratigut annertuumik ukiorpassuarni ukiuni kingullerni qulini sunniuteqarpallaartinneqarneratigut killilersuinerujorujussuaq eqqunneqarnikuuvoq, taamaalillutalu assersuutigiinnarlugu Indiamiut nakorsaq piginnaanilluaq maani atorsinnaanngilarpulluunniit. Uffali uagut taamaattut aamma atorfissaqartissinnaallutigit. Tassami uanga nakorsiaruma soqutiginerussavara arlaannik ajoquteqarsimaguma taava pilattartipallanneqarnissara ila immikkut ilisimasalimmik pikkoriffeqartumik oqaatsit tassani apeqqutaavallaanngillat. Taamaattumik taakkua taanna assersuutaannaavoq. Aap. Taamaattumik taanna oqartussaaffik aamma tigummisariaqarami. Sara Olsvig. Uterfigilaaginnarniarlugu una ilinniartitaaneq, ilinniartoqarnermut tunngatillugu. Tassa nalunngilarput uagut ilinniartuutigut nunatsinninngaanneersut amerlanerpaarpaartaat Danmarkiliartartut. Aamma piffissap ingerlanerani assigiinngitsutigut isumaqatigiissusiortarnikuuvugut Danmarkilu, assersuutigalugu universitetimut isersinnaanissaq, taanna kalaallit isersinnaanerat qanoq aaqqinneqarsinnaanersoq danskit universitetiannut, Assersuutigalugu aamma danskit universitetiannut akeqanngitsumik ilinniariartorsinnaavugut, assigiinngitsutigullu aamma kollegianut inissaqartarsinnaalluta danskit ilinniartut assigalugit. Kisianni suliassaq Atlantikup Avannaani suliarineqarnikuusartoq ukiut qulit ingerlaneranni tassaavoq kalaallit ilinniartut Danmarkimiittut attaveqarluarfigilluarnissaat. Assersuutigalugu ukiuni arlaqartuni, ukiut taakku qulit ingerlaneranni Atlantikup Avannaani suleqatigiit ilinniartunut ataatsimiisitsisarnikuuvoq. Folketingimi politikerit, ilai allaat danskit partiivisa siulittaasui, allaat ilaanni statsministerit takkuttarnikuupput ukununnga isumasioqatigiittarnernut. Taamaalillutalu aamma Folketingimi suliagut kalaallinut ilinniartunut Danmarkimiittunut takutissinnaasarlugulu eqqartortarsinnaanikuuarput ukiut qulit ingerlaneranni. Taanna suliaq ingerlateqqissavarput Atlantikup Avannaani suleqatigiinni aamma ilaasortaatitaqaqqissagutta. Ja, tassa taanna eqqartulaarumaarparput. Kisianni anguniakkarneq ilaa inuussutissanik tunngassuteqartut maanga atsiunissaat sulissutigissallugu. Sooruna taakkorpiaat Inuussutissat nakkutigineqarnerat uumasullu nakorsaqarneq taanna piviusoq. Ja. Aap. Tassa taanna suliaq ingerlasuuvoq. Sulilu tamakkiisumik tigunikuunngilarput nunatsinnut. Taannalu assersuutiginikuuara suliassaqarfinnik tigusiniaraangatta qanoq sunniuteqarsinnaanersugut Folketingi aqqutigalugu. Qanoq iliortoqarsinnaava sunniuteqarluni taava Folketingimi ilaasortaagaanni? Suu, assersuutigalugu suliassaqarfik taannarpiaq inuussutissanik nakkutilliineq uumasullu nakorsaqarneq. Maannakkorpiaq nalunngilarput uumasut nakorsaannik amigaateqarpugut. Inuussutissat suliarineqarnissaannut atortorissaarutinik, ima fabrikkinik allanillu aamma amigaateqarpugut piumasaqaatinut naleqquttunik. Taanna suliassaqarfik suli tamakkiisumik tigunngilarput. Taamaammat Folketingimi uanga qinigaassagaluaruma ingerlaannavittumik ima maani Naalakkersuisunut attaveqassaanga. Taavalu qanimut oqaloqatigalugit eqqartussavarput suliassaqarfik taanna qanoq kivissinnaavarput Folketingiminngaanniit ikiuulluta. Danskit Fødevarestyrelsiat, tassa danskit inuussutissat nakkutilliisoqarfiat pisortatigoortumik. Taassuma suliassaqarfiup ilaatigut massakkut suli tigummiarpaa. Taamaammallu ministeriat, fødevareministeriat aamma qanimut attaveqarfigalugu suliassaqarfik danskit suli tigummisaat aaqqinniarsarisinnaavarput nunatsinni immitsinnut pilersornerulernissarput inuussutissatigut anguniarlugu. Juanna Tunguaq. Tassa ukiuni kingullerni amerlasuuni tassa eqqaamajuassarput aamma suli aporfigiuartagarput tassaavoq Danmarkiminngaanniit oqartussaaffinnik EU-mut aamma nussuisoqarmat. Inuussutissalerineq eqqarsaatigerpiarlugu tassa ila fødevare, inuussutissat ulluinnarni pisiniarfinni aamma pisiariniartakkagut. Kisianni aamma uagut nammineq kalaallit tunisassiaatigut annertusiartuinnartumik suli EU-minngaanniit aamma oqartussaaffiginiarneqarput. Danmarkip oqartussaaffik Bruxellesimut aamma nussoramikkit. Taamaattumik pingaarutilerujorujussuusoq aamma inuussutissalerineq uumasunillu nakorsaqarneq pillugu nakkutilliineq nunatsinnut nuutipallannissaa kalaallit uagut nammineq tunisassiaatigut piniartortatta aammalu aalisartortatta nioqqutissiaarusullugit tunisagaat fabrikkinut maani tunisassiorfinnut taakkua aamma avammut nunanut allanut aamma nioqqutigerusukkatsigit aningaasarsiutigerusullugillu. Nicoline Sima, Folketingimut isissaagaluaruit suliassat siullerpaat sunaava? Kriminalforsorg og politeeqarfik. Tassami qanoq iliuuseqassuit iserlutit paasigukku suleqatissarnik Ujarlissuit imaluunniit Folketingimi Atlantikup Avannaani suleqatigiit suleqatiginiarpisigit taanna oqaatigereernikuuarsi. Suu, sooruna taakku suleqatiginiarisi? Taakkua pingaartumik qaffatsittariaqarput qanoq isikkoqarnera. Sooruna? Ullumi ajorisorujuugakku taamatut ingerlanera. Illimmi Sofia Rosing, Folketingimi iserlutit paasigukku suliassat siullerpaat sunaava? Qanoq iliuuseqarnissaq siullerpaat? Tassa Atlantikup Avannaani suleqatigiit taanna ingerlateqqinnissaa pisariaqartorujussuuvoq. Taava isissagaluaruma aappassara taanna qaaqqussavara suleqatigerusullugulu. Pisariaqarami Atlantikup Avannaani sisamaapput issiaviit, Savalimmiuni marluk, nunatsinnillu marluk. Taakku suleqatigilluarnissaat ilami suliaq ataaseq sullittussaagatsigu tassa nunarput. Soorunami partiinit soorlu suleqatissarsiunngitsut Siumukkut assigalugit. Imalu nukittunerusumik sunniuteqarnerullutit. Nukittunerusumik takuara imaattoq sunniuteqanngitsoq. Folketingimiippugut siorna ukiut ilivitsungajak. Tassuuna takuara qanoq Siumukkormiulluni uanga isinninngaanniit tammarnera partiimi ataatsimi pulagamik. Taamaammat isumaqarpunga pisariaqartorujussuusoq uanga nunatsinnut allaantikut avannaani suleqatigiinneq taanna ingerlatiinnarnissaa. Soo. Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartoq uani aamma erserissumik oqaatigissallugu. Nunatta sinniisussaat taakkua marluk Folketingimi ataatsimoorpata nunarput pitsaanerpaamik nukittunerpaamillu sinnerneqassaaq. Taamaattumik Atlantic Avannaani suleqatigiit pilersinneqarnikuuvoq IA-mit, Todvalgimit Siumumillu 2001-imi. 2001-imili takusinnaavarput aamma Folketingimi partiikkaartumik, imaluunniit suleqatigiikkaartumik tapiissutip tungaatigut immitsinnut napatissinnaasarnikuusugut ukiuni qulini. Taamaattumik uagut maanngaanniit Inuit Ataqatigiinni takusinnaanngilarput sooq tunuarluta partiinut ataasiakkaanut danskinut pituttoqqissanersugut. Suleqatigiinneq, Atlantic Avannaani suleqatigiinneq ima pitsaatiginikuuvoq allaat statsministeriusoq massakkut oqarnikuuvoq uanilu quppersakkami ima saqqummiunnikuusatsinni ukiuni kingullerni qulini sulerisimanitsinni nassuiaasumi. Oqarnikuuvoq ukioq manna 2011 marsimi statsministeriunut ministeri oqarpoq aatsaat taama ersaritsiginikuusut kalaallit savalimmiullu miormiullu nipaat Folketingimi. Aamma Socialdemokratit siulittaasuat aamma ukioq manna marsimi oqarpoq suleqatigiinneq taanna Folketingimi Atlantic Avannaani suleqatigiit suleqatigilluartarsinnaasimallugit siunissamilu aamma suleqatiginissaat qilanaaralugu. Allat partiit siulittaasui assingani taamatut oqarput. Uagut nalunngilarput takusinnaagatsigu Folketingimi sulisuunitsinni Sofiallu aamma ilaasortaanermini takusinnaagatsigu Folketingimi partiit, danske partiivi Folketingimilu ilaasortaatitaat sumut saaffiginnissanerlutik naluneq ajorpaat Atlantic Avannaani suleqatigiinnut. Johan Olsen. Qaqugu Folketingimut ilaasortaatitaqartarunnaassuugut? Tassa ulloq taanna nunarput namminiilivippat. Tassa naalagaaffinngorutta. Sooruna aatsaat? Tassa oqartussaaffiit taakkua aatsaannaq aamma uterfigeqqilaarlugit oqaatigeqqissavakkit nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassuteqartut aningaasat nalingannut aqunneqarnerannullu tunngassuteqartut penge- og valutapolitikken, naalagaaffiup qanoq naalakkersugaanissaanik oqartussaassuseqarneq, tassa statsforfatning, allallu pingaaruteqarluinnartut, kisianni ulluinnarni maani inuunitsinnut ilaqutariippassuarnut aamma sunniuteqartut, kalaallinut toqqaannartumik kalluaasut, taakkua Folketingip suli naalagaaffiullu iperaarusunngimmagit. Aap. Taamaattumik suliniutigigipput, aamma ilungersuutigigipput, kiffaanngissuseqarnerunissarput. Kalaallit aammalu nunarput kiffaanngissuseqarnerullutik aamma siunissartut nammineq ilusilersortariaqarmassuk. Naggaterperpiaatigut, Sara. Tassa isumaqarpunga aamma eqqaamassagipput, kalaaliusugut tamatta danskisut innuttaassuseqarpugut suli. Suli danskit passia atorparput. Taamaattumik aamma uagut oqartussaaqataasussaavugut, aamma akisussaaqataavugut naalagaaffeqatigiinni. Taamaammat Folketingimi ilaasortaqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq ulloq taanna taassuma tikinnissaata tungaanut, namminiilivinnissatta tungaanut. Kisianni ulloq taanna qanittumiinngilaq, ukiorpassuit aatsaat qaangiuppata pisussaavoq. Tamattalu suleqatigiilluta anguniartussaavarput nunatsinneersut partiit suleqatigiilluta kisianni aamma Folketingi suleqatigalugu. Yes, piffissaq naalluinnarpoq, qineqqusaartut qujanaq maaniissinnaagassi, kisianni erniinnannguaq qallunaatut apeqqarissaarfigineqarnerat, ja, tassa Folketingimi qineqqusaartitaat apeqqarissaarfigineqarnerat isiginnaarsinnaajumaarparsi. Eqqaaginnarsinnaavara aqagu Atassutikkut apeqqarissaarfigineqarumaarmata, unnussiorluarisi.